Mayap a yabak pu karing sabla, magrosaryo tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ding limang misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria at kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nya mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a paintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Javin Lampa, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jennifer Joy Agasalud, a manuknangan Calasiao, Pangasinan, makatakdang kasal keng December 6, 2021, a maganap king Annunciation of the Lord's Parish, Dagupan City, Pangasinan. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Mr. and Mrs. Carlos David, Amelia Cunanan, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Maria Norin Mendoza, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dongca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dongca, Nicomedes and Jocelyn Dongca, Herbert and Arcely Dongca, Eliezer and Jocelyn Dongca, Mrs. Virginia Luge, Jing and Percy Labong, Clancy Malig, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Luz Angeles, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Romalind and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Jaime and Angelita Gopez, Joey and Mylene Pring, Lenlen Olalia, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan para king aldo dang kebaitan, para king 62nd birthday nang Demetria Dato San Juan, para king aldo dang kebaitan di Jason Galang, Maria Concepcion España, Susana Matic Yalung. Para king safe travel nang Edsel Analisa and Edan Marie Villapando, Clarence Casey Liangco. Para king quick recovery da ri Francisca Lampa, Susan Pamintuan, Aldrey Louis Pineda, at Leslie Pineda. Para king complete healing nang Angela Mangiliman. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king second death anniversary nang Avelino at para king death anniversary da ri Carmelita at Emerenciana. Para king 40 days da ri Mario Mangio at Rodrigo Malyari. Para king kaladua da di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Mary Ann, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Emiliano, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Teresita, Nicolasa, Moises, Nancy, Rita, Oscar, Ingrid, Jaime, Enrico, Nomi, Norma, Gregorio Senior, Constancia, Fernando, Ryan, Ursula, Feliciano, Virginia, Gloria, Juan, Cesar, Jose, Betty, Fortunata, Oscar, Ariel, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Atyu tana pu ngeni king kadua nang Domingo ning Adbyento. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, atyu tana king kaduang Domingo na ning panaun ning Adviento. Ing Ginu king Ebanghelyo, pakit ne i Juan a kukulait king disyerto, isadya ye ing dalanan na ning Ginu. Kabang manenaya tamu king panyatang na, sasadya ta ne man ing kekatang sarili, ban tune yang mibait kekatamu. Ba tang ngan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Maria kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, lalapit ne ing aldo potang ing ligaya ning kekang Anak, paningningan ne ing kabengian ning manayang yatu. Mananu na sanang ing agyag ning kasakiman e maging sumbagal kekami king tulang pakimut karing pusu ding magdulap keya. E na ke sa bubulagan ning dalumdum, manakit king kabiasnan, a mangatmu king kaisipan ding makatuklas keya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Jerusalem, ilukas mu na ing imala ning pamagmalun at kasakitan, at kaybat isulud mu ing maslag nang ligaya ning Dios. Ibalabal me keka ing balabal ning hustisya ning Dios. Ibili me king buntuk mu ing korona ning ligaya ning alang anggang Dios. Uling ipakit na na ning Dios ing kekang kamalan king balang bansa ning yatu. Uling king kapilan pa man mayaus kang, ing kapayapan a bunga ning katuliran, at ing kamalan a bunga ning katapatan king Dios. Jerusalem, mibangun na ka at talakad babo ning bunduk. Lumawe ka banda king aslagan, at tangalan mo ring anak mung makatipun, ibat king albugan, anggana king aslagan, king metung na mung amanu ning bukud mung banal. At tumula la pablasang e no kelingwan ning Dios. Bista't likwan da ka uling mebihag la karing kasalang, at midalang maglakad mu king bansa ring kasalang da. Dapot ngeni, ing Dios iyuli na na la kambe ning maragul a tula. Mengari la king ari a milukluk pasibayu king trono. Inutus na ning Ginu ing patagan ya ing balang bunduk at talimunduk, at tambunan la ring lubak-lubak a lugal, ban ligtas lang makauli ring memalen ning Israel, a kambe ing ligaya ning Ginu. At king utus ning Ginu, tumubu la ring dutung at tanaman a mangabanglu, ban munye salilung karing memalen ning Israel. Muli lang kambe ning maragul a tula ning kamalan na, tayran na la ning Dios king lunus na at katuliran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Inyang binalik ne ning Ginu ing Sion karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Kanitang ngarang mengamanu ring pagano a menakit kekami, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Minawa ke sang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran king malanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Detang manangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya keng e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Neng manalangin ku para kekayu, manalangin kung mipnung tula, uli na ning pamanantabe yu kanaku king pangakalat ning mayap a balita, ibat pa king kamumulan anggana ngeni. At iti abibitasa ku, king ing Dios a migmula kaniting mayap a dapat kekayu, ya naman ing miganap kaniti angga king aldo datang ya i Kristo Jesus. Balu na ning Dios king manyabi kung katutuan, neng sasabian kung ing masapsap kung panalala kekayu, manibatan king lugud nang Kristo Jesus mismu. At iti ing panalangin ku para kekayu. Sumulung na sanang sumulung ing kekayung lugud, kambe na ning tune kabiasnan at ganap a pamanalastas, ban abalu yung pilinan itang pekamayap dili. Kanita, mayakit kayung tune malinis at alang pangapintas, king aldo datang ya i Kristo, at mipnu kayu king tune kabanalan, a bukud mung kang Jesucristo manibatan, para king ikaligaya at ikapuri ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu at misindian ya ing kaduang kandila ning Adbyento. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya i Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya i Emmanuel. Datang, datang na ka, Emmanuel. Ikabus mu ne ing bihag Israel, kang ngeni tatangis kening karinan ning luak, panyatang ning Anak ning Dios lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening maglakbe kami king dalan ning Adbyento, sisindian mi yang pasibayu ing kandila ning kapanayan. At sasalangyan mi ya ing kaduang kandila ning Adbyento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalub me kekami ing kapayapan mu. Kapayapan karing pusu mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi, mangga man king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. 15 banuang emperador kanita i Tiberio, i Poncio Pilato, ya naman ing gobernador ning Judea, at i Herodes, ya ing pamuntuk ning Galilea. I Felipe, a kapatad na, pamuntuk ne man ning teritoryo ning Iturea at Traconite. I Lisanias, ya ing pamuntuk ning Abilinia. I Anas at i Caifas naman, ila ring mangatas a saserdote. King panaun a ita, atyu king disyerto i Juan, a anak nang Zacarias. Kanita dinatang keya ing amanu ning Dios. Inya linwal ya i Juan at linibut king mabilug a sasakupan ning ilug ning Jordan. At panaral na, "Sisian yu la't painggulutan yu la ring kekayung kasalanan, at pabinyag kayu, ban ing Dios patawaran na kayu. Antimo ing makasulat king libru ning propeta Isaias. Ating metung a taung kukulait king disyerto, isadya ye ing dalanan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan. Tambunan yu la ring kulkul, ding talimunduk at ding bunduk, patagan yu la. Ding dalan a bukut, tuliran yu la, at ding matsurang dalan, samasnan yu la. Ding sablang tau, akit da ing pamagligtas ning Dios. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Pota pung magmisa ku kareng chapels tamu keng barangay, keraklan dasnan mu la pakalwal la ngan. Panenayan ding paring mataba, ne pu. Pero, pang-ikit da ne pu i Vanessa. Kilala ye i Vanessa? Apin pu ing saken ku mu ne pu itang salagintu, salagubang a green a van. Potang akit da ne pu, aro maliswas na la. Kabing-tabing lugub na la. Bakit? Nang sabian da, atyu ne i paring mataba, ngara. Atyu ne ing saken na. The van, ita pung saken ku, balamu it's identified with me. Na potang akit da ne i van, akit da ne i Vanessa, atyu ne ing paring mataba. Makanyan mu naman pu, potang munta ku kareng blessing, kareng mete, lalu na pu ngening pamamunta ku istang abak, taga masyadung matau. Deta mu pung familia, ilang dasnan mu nya kanta la pu makapainawa, pakakera la ngan kareng luklukan monoblock, ketang kilwal keng tent, lalangut lang butul pakuan, ampong balitug. Potang akit da ne pu i Vanessa, aro Dios ko, lundag la, uya na, uya na, uya na, i paring mataba, ngara. Tsaka ra na pu lele nge gana-gana, ilele ra na ngan ing karelang kelat karin, at mag-umpisa na pu ing blessing. Neng kai pu, aliwa na yaku ing makasake, ing paring mataba pa mu rin kanu. Ikit de keta king SM, amo nge ka ba, nu ki? Mig-SM ka pala, ngana, kapilan, ngaku. Ikit mi ya pu i Vanessa karin king SM. Buri sabian, sukat i Vanessa, atyu na ku, ne pu. Balamu wari, itang pang-identify na, balamu it's pointing always to my presence. Pero ali ya, ne pu. Bakit pu sasabian ke kekayu ini? Mengari ya mu pu ing papil gampanan nang San Juan king panyatang na ning Apung Ginu. Pane nang sasabian San Juan, datang ku ngana isadya king dalanan ning tutuki kanaku a datang kaybat ku. Kasi pagkamalian de, ngarang sasabi, ika na ing Mesias, ika na ing Kristo, ika na ing mangabus king yatu. Maralas sasabian nang San Juan, aliwa. Muna ku kaya, pero kaybat ku ngana, datang ya ing Talapagligtas. I San Juan, mengari ya mu pung signboard. Mengari yang maragul a karatula na tuturu na ninu ing datang. Dya pung maordinan ya ing kaparokya tamu keti, 1 year o 2 years ago, i Father Edgar Calma. E pu anti kami, yari kami mu keni king San Fernando, nya reng bisita mi halus Kapampangan la. Oneng ya pu yari ya king San Carlos, keta king Manila, Makati. Kaybat megobra ya pang malambat king Manila, nya keraklan kareng bisita na, manibat la Manila. Nukarin ya miordinan, Good Shepherd Parish. Okay ya pa iti. Bulaon Resettlement, City of San Fernando. Nukarin ya ita, ngara reng tau Manila. Tau ka Parañaque, tau ka Makati. Nukarin ya ing Bulaon, ne pu. Kaluguran kung kapatad, you don't in any idea nung nukarin ya ing lugar a ita. Nya nang gewa tamu, pwede mu nang diyata reng EMDC kanita ita, ne pu. Na magumpisa ketang kilwal ning SM, ay keta king NLEX, San Fernando, dumalan ka keni Del Carmen, dumalan ka keta king MacArthur, ay tadtad ya pu, naning makakabit, to Good Shepherd Parish, to Bulaon Resettlement, to the ordination of Father Edgar Calma, ngana. Ala lang patugut deta. Keni Bulaon, keni Bulaon, keni Bulaon, keni Bulaon, ngana. Ala yang patugut mamanganyan ne pu, para ituru na ka, angga king katataulian, miras ka keting lugar a iti. Pero, nung amu mu, kalwal mu keta king NLEX, ikit me, to Bulaon, ngana. Kaybat tinuknang ka ketang signboard at sinabi mu, "Atyu na ku Bulaon." Bulala. Aliwa pa ing Bulaon yan. Signboard ya yan. Tuturu na keka, nukarin ya ing Bulaon. Mangari ya mu anti kanini San Juan. Tuturu ne kekatamu, nukarin ya ing Ginu, nukarin ya mibait. Makananu yang mibait keka ing Apung Ginu. Kasi pu, medyu meyaus tamu pansin. Nung pung pekapakiramdaman ya ing ebanghelyu, anyang magmula ya, ane karakal a pemanggit a lagyu. Ninu ngan dening lagyu ngareni? Ini kasi, i Tiberio, ngana, i Poncio Pilato, i Herodes, i Felipe, i Lisanias, i Caifas, ampo i Anas, ninu ngan deni? Ila pu reng leaders ketang panaun a ita ning Israel. Ila pu ring mamuntukan karing miyayaliwang balen karin king Israel. I Anas, i Caifas, ila pu kanu ring matas a saserdote. Ot pu sasabian ku la reni. O pati karela miras ing amanu ning Apung Ginu. Kening ebanghelyu nganang sinabi, nukarin ya. Kanita dinatang keya ing amanu ning Dios. Kaninu? Kang Juan. Nukarin ya i Juan? Atyu king disyertu. Ot e ya minta ing amanu ning Dios kareng palasyu. Ot e dintang kareng templu, ne pu. Obat keta king kasuluk-sulukan ning disyertu, karin ya pepalto ing amanu na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, o ining akit tamu siguru keng ebanghelyu a iti. Mekad, balu ta ne ing Apung Ginu by this time. E na buri ing matas, e na buri ing ketasan. Itang power, itang influence, ne pu, itang miyaliwang kayupayan, ali ken, e meyakit ing Apung Ginu ken. Nukarin meyakit? Keng kababan. King kapakumbaban karin meyakit ing Apung Ginu. Alayu karetang posisyun, karetang titulu, nune atyu ya king taung malinis a pilubluban, at yapin ita i San Juan. Nanu pa, kareng palasyu, kareng templu, maskup. Bakit? O kasi, dakal no pibandian, dakal no pisalasalikut karing karelang palasyu, templu. Samantalang king disyertu, malwalas. Ing e gana-gana, alang sagabal. At makanyan mu naman, king palasyu, dakal la pangabalanan. Kareng templu, dakal la pigagap keng bie. Kabang king disyertu, karatunan. Anya pin karin ya migbusal ing amanu na ning Apung Ginu. At pinili ne i Juan. Balamu pu anti ya kanini yan, itamung magsadya ngeni king panaun ning Adviento. Misan pu, mekumbira kung magmisa king metung a opisina, magkamali, government office ya man ini. Atin lang Belen, pero ala ne man ing Birhen, alayu pu i San Jose. Basta lalabangan ya mu, at balu mung Belen ya uling maare, nakarakal a are. Itang karelang lalabangan, medyu maragul-dagul ya. Pero, ing makakabit pu karin, boteng mineral water, detang bottled water, pibatan soft drinks, ne pu. Balat candy, balat cheese curls, ne pu. Atin pang barbed wire a ikit ku, atin pa pung mialiwang plastic a pengabit da karin, plastic bag. In short, basura ya. Pero ketang babo, anang makakabit, king anti ning pusu, malaus ing Pasku, ngana. King anti ning pusu, malaus ing Pasku, ngana ba? Question mark. Balamu mu ining sasabian na ning Ginu kekatamu ngeni, o ining paganakan nang Juan kekatamu. King sukat tayang linisan ing sarili tamu. Sukat tayang gawang dalan ing Apung Ginu, bang kanita mabilis yang miras at king pamanenaya tamu datang ne. Makananu kanu, nganang Juan king Ebanghelyo, ding balang bunduk at talimunduk, patagan la ren. Patagan mu la. Uling magkasakit yang tipamanik ing Apung Ginu keng bie mu. Dapat patag ya. Nanu la wari ren? O yan ing ketasan. O yan pu ing ausan dang pride ning kaye. O yan pu reng mialiwang pamagmaragul na ning balang metung kekatamu. Mulunduk la't talimunduk den. Ing kutang, ing akapate mung kumari mu, kasabi mu nya. Ing kekang siping bale, a akatampuhan mu, okay na kayu, ne pu? O siguru, kareng mialiwa, kareng kapag-obra mu, itang medyu e ko mikaintindi, pesemasan yu na yan. Bunduk la ren, talimunduk la ren, kailangan mu lang patagan, nganang San Juan. Ding balang kulkul, ngana, tambakan la, tambakan mu la. Nanu naman deng kulkul a ren? Deng kekatang kakulangan. Neng kai, pengari, ikang kakulangan king anak mu. Ikang anak, magkulang ka naman king pengari mu. Kareng mikakaluguran, dakal ing pamagkulang king metung at metung. Kareng mikakamag-anak, antian mu naman. O ining panaun na nang San Juan, kailangan na tambakan la ding balang kulkul a ren. Makanyan mu naman nganang San Juan kening Ebanghelyu, ding bukut a dalan, tuliran yu la, ngana. Uling nung ali, korba-korba ka, korba-korba ka, korba-korba ka. King dalan ning bie, sana keta kang mituntun ka king matulid a dalan. Nya pin pu atin tang kanta, tang itulid ye ing dalan, Ginu, daratang ya, ngana. Ini, ing matulid a dalan. E ka ketang biglang liku, aro. E mu naman pwedeng mangaliwa, ngatamu, matsura ya naman pung pakiramdaman, ne pu. E ya naman pwede itang luban me ini anggang dulat enterya. Ay, ali ka ken. Diretsu mu. O yan ing amanuan na ning Ginu keng Ebanghelyu ta ngeni. Itamu ngan, magsadya tamu king panyatang ning Ginu. Balikan ke pu itang Belen, king anti ning pusu, malaus ing Pasko. Balu tayung pakibat. Malaus ya man siguru, pero pota e me panamdaman. Pota kabud nya dumalan, e me manamalayan, ne pu. Pero, king malinis a pusu, king kekatamung kapagsadyan king panyatang na, mangari ta sana kang San Juan, malualas ya ing disyertu na ning bie tamu, makapaglulan ya ing Apung Ginu. E tamu dakal a pangabalanan king bie, at alingunan tayang masalese ing Ginu. At, migit king sabla, ala ta karin ketang matas a lugar. Nune, manatili tamu ketang mababa, manatili king kapakumbaban, uling king mababa, karin ya datang ing Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kapanaligan king ding eganaganang tau akit da't tanggapan ing kaligtasan a yaluk nang Jesus karela. Ngatamu ngan pung manalangin, Ume ka Ginu, e na ka paibalam. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para king Papa, ding obispu, pari, relihiyosa, at mamuntukan laiko. Ban pasiknangan da katamu king kekatang kasalpantayanan, at saupan da katamung pamalaguanan ing panyatang ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka Ginu, e na ka paibalam. Para kareng anggang talasalpantayang makakalat mabilug a yatu, ban maging sulu no ning kekatang panaun, papanatili king mabie at gugunyat a kasalpantayanan at kapanaligan, at magobra para king panyulung ning katuliran at katapatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang e sasalpantaya king Dios, ban ila man ibili ra ing karelang kagiwan king pamanyuyu karing kaparang tau at king makataung komunidad. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Para karing anggang tatakut king paintungul, ban ilele ra ing karelang takut at kaligaligan, at mabiasa lang manalig king Dios, at magtiwala king keyang pangaku. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Para kekatang ngan makatipun keti, ban makabuklat la ring kekatang mata, at makasadya ring kekatang pusu, ban akilala taya at tanggapan ing Ginung Jesus, potang datang yang makitabnu kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ume na ka, Ginu, e na ka paibalam. Ngeni pu, aduan tamu ring sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, ipagkalub mu kekami ing kaburian at tetagan mi lako karing sagabal a mikakawani king balang metung at metung kekami, at mipatag king dalan para king kekang panyatang. Manatili kang kayabe mi ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Magkanta ta ngan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting anak ning Dios, maus tamu pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipabingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapad mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilanman kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Pasalamat sa kanyang paghahari, sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan, kaligtasa'y naghihintay, at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang pagdating. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan, kaligtasa'y naghihintay, at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang pagdating. Nagagalak sa kanyang pagdating. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, pagkaluban mu keng pamanganaybat banua, ituru mu keng mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage karin banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. First Sunday na pu ning tauling bulan na ning banua, Disyembre, pasibayu pu katuk kami't manyawad saup para pu karing vocation funds, para pu karing kekatamung magpari. At kabang mag-second collection pu, ating mapilan a announcements. Magumpisa pu ngeni, pagmasusyan taya ing Triduum Mass para king kapagsadyan king kafiesta ning Immaculada Concepcion. Bukas pu, Lunis at keng Martis, ing misa alas 5 ne pu ning gatpanapun. Ken pung Miyerkules, aldo kafiestan, adwa ya pu ing kekatamung misa. Ita pung alas 7 na ning abak at alas 5 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Agkatan da ko pung mag-contribute para keng kekatamung Secret Santa. Mamie tamu pung tsa 1,000 at ing na pung parokya ing manyali at mamalut pamie keng December 24 na ning abak. In pu sanang target tamu ngening banuang iti, 200 a pamilya. Panayan mi la pu reng donasyun manibat ngeni angga keng December 22. Bendisyunan na ko ning Mayap a Pastul at ning kekatamung Indung Birhen Maria. Dakal pung salamat. Iti mitya mu pung bagya, itang December 8 pu, atin tang Concepcion keti king Bulaon, pero aliwa mu pu iling magfiesta. Ing pung Immaculate Conception is a day of obligation. Mengari ya pung misang Domingo. Anya pin pu makanyang adwa ya misa keng daratang a Miyerkules, alas 7 ning abak, alas 5 na ning gatpanapun. At nung e ku pu magkamali, declared neng holiday ing December 8 ne pu para kekatamung Katoliko, uling pin holiday of obligation ya. Nya pin holiday nya naman keng kalendaryo nya. Sana pu, on Wednesday, mikit-ikit tamung 7 o'clock in the morning or 5 in the afternoon. Panagkat mi ya naman pu ing Triduum Masses na, ini pu day 1 ne, kaybat bukas pu, ampong Martes, alas 5 ne ning gatpanapun. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, itulid ye ing dalan, daratang ya ing Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.